biɛla ka nya. Ehe golisi biɛla na ŋɔ. Ehe. Ah, aba. Ehe. Ehe. Wa, pa dede. Ehe. Bana biɛla ka. Ehe. Wa. Oh. Pa dede. Yaɣa o yɛn kuli. N ŋɔya o bi yɛn kuli luɣu shɛli polo. O bi yɛn Yaɣa yɛn yiri o kulisi. O bi yɛn kuli luɣu Bia shɛli. ŋɔ ni nyɛ bibila o bi miri o piri o so. O bi miri o ba piri so. O bi miri o ba kpɛm so. Yaɣa yɛn zaŋ o kulisi. Eh, n be sanda, n bɔri ni a baŋ. Eh, a bi yɛn zaŋ o tihi o piribu yaa, a bi yɛn tihi o ŋahibu nyaŋa. N bɔri ni a ku azima. Woi! N ku o wula. N ku o wula. Ni bɔri shɛm m-bala. N ni bɔri shɛm m-bala. N yihi azima nyɛbu. Eh. Wula! Ni wula! Ai chama! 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 Abi wula! Abi! Chama! Ka dan ka. Azima ka niŋ shɛm ni wula ei oi wa wa Azima, wula ka a ti paɣa niŋ bo paɣaba maa? Bole niŋ. Eh? Yɛlim ma bole niŋ. Bole niŋ. Eh? Yɛlim ma bole niŋ. Yɛlim ma a ba n ba nim paɣa n ma nim zo yɛlim ma bole muɣisi. Tɔɣisim ma. Chɛli vuri ka yɛli ma bole niŋ a lihimi n ninni ka yɛli ma bole niŋ. Yɛli ma chɛli vuri bole niŋ. N chaŋ n ba sani ti diri o fiila ka o ku taai n zuɣu. Ayi bee ka a baai Ka a ma ni ŋmaligi ma o sani. Chɛli vuri chɛli vuri o suhu be katiŋ maa yim di yɛla ni foma chɛli vuri. Chɛla ai lihimi n ninni ka la ka n suhu maai. Chɛli vuri ka lihi n ninni, lihimi n ninni. Lama, lama, lam ka n nya. N ku tooi la naɣila m bɔhi la m ba nya nyam o ni niŋ ma shɛm maa maa mi niŋ To chaɣ niŋ suhupiɛlli ka n chaŋ ti puhi o. Lam ka n niŋ suhu, ka niŋ, ka n niŋ suhupiɛlli. Lama, a kai m ba ni m paɣa, lam ka n nya. Nhun, a la ŋɔ maa, m malila suhupiɛlli. Amaa yi ku yi sambani polo kana ka a mihi a ninni ŋɔ maa, n suhu zaaha saɣindimi. Niŋ suhupiɛlli ni bɔhi a ba nya nya taali bo ka a lee tum, a wumya? Nhun, niŋ suhupiɛlli. Munira. N be sani, m bi bɔri. Munira. Yɛltɔɣa shɛli ka n yɛn yɛla. M bɔrimi ni a zo ti zaa yaannima. Yɛltɔɣa shɛli din be a suhu ni maa ka a taɣi li. Nyama, bia maa yɛn paɣa daa kpiya ka chɛ salima. Salima maa zooya, m ma salima. Di ka so sani, di be n sani. Yuun la bindirigu ti na domi. Yuuni ŋɔ bindirigu maa gba nyɛla di wuhi noli. Di zuɣu yaa, chɛlli ma ni kɔhi lala binyɛra maa n-zaŋ salima maa pahi mina kɔŋko n-zaya ŋɔ maa. N kɔhi salima maa pahi zaŋ ti a. Di zuɣu n suhir a mi. La? N suhir a mi. La ba? N be sanda. Man dee ni kuli yɛla shɛli maa. Man dee ni kuli yɛli ni n bɔri binshɛɣu maa shee dina. Ni kuli yɛli ni shee a yihi Azima nyɛvili maa. Shee a yihi o nyɛvili ti ma. Di daa pa Azima nyɛvili ŋɔ ŋuna. Aa, man ŋun ŋuna, man daa pun yɛla. Ehe. Ai. Munira. Azima nyɛvili ka n bɔra, m bi bɔri bun shɛli. Nyama salima woo, puzuri woo, bumbɔnim woo, shee Azima nyɛvili. Munira, n suhir a, n suhir a, n suhir a, Munira. Chɛ bia maa dimi Naawuni, Naawuni. Bɛ sanda. Ni yɛn niŋdi o shɛm maa, m bi lahi yɛn niŋ o. N suhir a. Di bi nya ma ni. Man dee ni bɔri shɛm ka n yɛl a maa. Ni bɔri shɛli ka n yɛl a maa, a daa zaɣisi li ŋun ŋuna, nyini m-mi a ni bɔri binshɛɣu. A zaɣisi li nyini m-mi fitina shɛli a ni bɔri ni di lu a zuɣu, ka ni mani. Ai, man chɛ yɛtɔɣa, di saɣiya. Gula bala. Zilata gula gula bala. Wula. Eh? Wula. N zahila zahili. Wula zahili ka za. Eh? Ni wula. Eh? Wula. Oh. Ali bala ka di bɛ ti kuhiri lala. Ndoya viɛli o. Ai, yaɣa viɛli n bɛ. Ai, nɛma nɛma ʒiya diri fiila shɛli. Oh, nso. A bɛ yaɣa bali. Yaɣa bali boli ya yaɣa bali. Eh? Oi. Ka n kuli bi yɛli yɛli maa. Ai, ku chɛmi. Oh, ihiya ku ya mi o yɛla cheeni gba yi polo ka a nyɛ n ye. Ai, di zuɣu wula. Ai, ku chɛ, di ku niŋ dabayi gba zaa yɛn Abba ka nyin kuli bi yɛli ma. Ai, kai, jabili bi labi ma nyina, di ku niŋ dabayi gba yɛn kuli mi. Di zuɣu ku chɛ ya. Chɛ ya, di kɔŋsi ya. Kuma bi ŋɔ ka sini n kuli sa ka n di maa jia. Ai, bimbo. Ai, ku chɛ ya, di niŋ dabayi gba yɛn kuli Ma mi. ŋuna no ŋuna ayi ka yɛn ŋubi o. Ai, ne bimbo ai kai. To a ku yɛ bi zuɣu ka do ku chɛri nyɛm nyɛm ku nya shɛli bi yɛn kuli so mi. Ku chɛ ya. Bimbo. Nema, eh. Ka bo larim bala. In kana i bi ku ka ʒiya lara. Ni gba. Alaafee. Eh, gom beni. Ma tana kɔŋsirila doo, ba biɛɣiri ka bi sa yɛn kuli so. La. Kula na be so. La ka bi sa yɛn kuli so ti tooi doo maa. Ai, bimbo, di be ŋɔ ka ku paai ŋɔ, sokam di yɛn paami, i gba ni ni lɛbigi. In kpaŋ in kpaŋ ka di nyɛla ka di nyɛ shia ka yi niŋdi o a nyɔ i gba i di lɛbi a nyɔ wula ka di. Manfun yɛli n baaba. Afun yɛli o. Manfun yɛli o. Zuŋɔ ka a yɛli bee sɔhila? Ai man ni yɛli di yuya. Man yɛli o bee wula? Ka wula ka ti Di ku niŋ dabaayi. Ai gari mali zanna kpe. Di ku niŋ dabaayi. Mali zanna bee wula ka a nya? Ai ai ka wula Di ka ku a niŋ zaya? dabaayi. Ai ni bo di kuni bo saha biɛɣu ka bi sa yɛn kulisi nya nya ŋuna bee. Ai so ka ka ti chaŋ ka che o ti che ma. Oh, laaki yɛn niŋ Ai maa. di tooi biɛla yaa. Ti ku chaŋ ti ku ti ni zaŋ o pahi ti maŋ zuɣu ka Ai ti che ma. Ti ni ʒi o maa. Ka wula ka n zala bindirigu ka pɔŋ zaŋ ha ka a bi dira hali ka n ti n kpahi kom bahi ka kuli ʒiya wula. Ka ka mani n kpaari bahi a ni kuli zali li ka yɛn ŋmaligi ka kom maa di ka di kpaari bahi ka man kpaari zali maa. To dima bole di muɣisa halli ka a kuli ʒiya lala. Ka shɛli ami wumsim m-bala maa. Ai di mini di zaa yoli m ʒi n nya n ŋɔ maa ka a fo n ʒiya lala. Ka yɛtɔɣ shɛli zaa ti a ti tɛha ni di ka yɛtɔɣ shɛli. Bee Munira n-niŋ a binshɛɣu? Di bi niŋ ma. Zilata, a mi ni n ni ʒiya ŋɔ yaa, n piligu yɛn bɔŋɔ ka n gbubi paɣaba ayi. Bee a bi mi ba? Zuɣu di yi kuli niŋ binshɛɣu kam a mi ni yɛl shɛŋa ni bahi beni m muɣisiri ma. Amaa yɛtɔɣ shɛli bi mali ma. Lama binshɛɣu kani. A mi ku kpaŋ to dima. Ayi. Dima, dim ka n nya. A fo n ʒiya maa bɔbi n suhu ni pam. Dima. Pala bin. Wumsim m-bala. To zaŋ bahi. Yabba zuɣu n bɔrimi ni a yiɣisi zali n nyaaŋa n-tum tuma ŋɔ tima. N suhu yi paligi, a gba suhu ni paligi. N yaba, m bɔrimi ni bɔri ni a niŋ binshɛɣu tima. Din ka n yɛra maa, di niŋ yaɣa ni di niŋ puuni. Kul niŋmi ni ni bɔri di shɛm. Kul bɔri ni a yiɣisi n zani n nyaaŋa ka wurigi lan la, ka dabili kam ku tooi lahi tooi ma. Ka n ni bɔri ni a niŋ binshɛɣu maa, m bɔri ni a chaŋ nti yihi bia maa nyɛvili tima. Ya pa zuɣu. Kpaŋ maa maŋa. Ayina. To. A mi bi de a bi daŋ yibu ka mi ka soli ŋɔ waɣa yi ku yɛn chaŋ luɣu shɛli polo a ku bela duu. Eh, man, ŋɔya, man yɛm yɛm eh, n yina ŋɔ saha maa min pukpariba ku doli ha. N ku yɛn dolisila ti puu soli maa dee so shɛli sobili shɛli din ŋmarigi. Ti pa taali nyin dee di kuli yi ŋɔ na de a lee chanila yomyoma dama soli maa waɣa di chɛ a yuŋ ti sabiga maami. A ba ma, m ma chɛ ka o chaŋ ka kana soli maa waɣa. N daa pun yɛlimi gba yɛ a ni zaŋ o ka yi chaŋ ti puhi o ŋahindim maa. Azima pahi n suɣiri o, n yi chaŋ ka kana, n yɛn zaŋ a kɔŋko ka ti chaŋ. Ai ka yi a ku pahi n suɣiri o, bɔŋ to ma ni kuli je shɛli nyɛ a ni bi gubili yɛlimaŋli. Zilata, Naa. Chama, a chaŋ yaa, a ti so dabba maa nyin kpaŋ a maŋ ka a puhi ba, Maawuni. Ka yɛli ba ni m be soli yaa, ka a yaa yɛli di a yɛm mahi mi ni dee o bini maa ni na bi laɣim di yi laɣim di m-paagi o na, Maawuni. Azima n-nya, Azima ka n-nya. To chaŋ n chaŋ ka kana. Ma, ma, ma wummi yɛlimaŋli, ma, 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 ma wummi yɛlimaŋli, di suɣi nyama, chɛ ka o chaŋ ka kana, ma, a ma, oi, ma labimina, ma, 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 oi. Yɛtɔɣa bi lee bɔŋɔ, a yɛn dol o chaŋ ti niŋ wula? Eh? To di viɛla. M ma di n suɣiro ka n chaŋ ka kana. M ma ni ku je shɛli nyaambuɣu ŋun bi yɛlimaŋli maa. A nyama, chaɣ n chaŋ ka kana. Ni yɛn a chaŋ a chaɣ n chaŋ ka kana maa yaa, a ŋahabira yɛn mi ni n yi kana. Ni o yɛn gbahila soonsi mini ŋɔŋa ka n ŋɔ zaŋ mali a na. To di zuɣu a yi doli ma chaŋ, bɛ ku lan ti a lala pini maa. A wumya bee? Pahi suɣuro. Chaŋ chaŋ ka kana. Ai, hali a ni bɔri shɛli pahi gba, nyin yɛlim ma ni chaŋ ka n yɛli a ŋahibu ka o bi gbaai ti a na. Bɔ ka a bɔri pahi? A je kpari buu nimdi? Di zaa ni ʒili na ti ta. Nimdi n ka tiŋ maa ni ka n ku ʒina. Pahi n suɣuro yaa. Ni yɛn ni a pahi n suɣuro ka kpalim maa, a baaba mini a ma Munira kɔŋko n-yɛn kpalim. A nyo a ku sɔŋdi a ma Munira tuma biɛla biɛla. To pahi n suɣuro ka n chaŋ ka kara a wumya bee? To n chaŋ ka kana. N chaŋ ka kana yaa. Ma. Ma, wula? Di wumma m yɛn kulimi. A yɛn kulimi? Paɣaba salima kpunkpangu ku luɣisi ninpuri. Wai! Eh? Napɔŋ kara ku muɣi soli. Azima bu ban gani. Kaɣili piɛɣu ku ŋma ŋmani. Azima bu ban gani. Oi! Paɣa dede, to kulima. Kulima maa nya. Ti naa ti ni deei. Ti ni doli na yaa. Maawuya. Kulimi ya. N be sanda n kuli wula. Wula ka o yɛn kuli? O kuli ti ni di bindira maa ka chɛ ŋmana maa, ŋuna yɛn ʒili ka ti kuli. Ɛɛh, o ʒimi ti na ka ti kuli. Gom mali ma. Ka gom yi mala, cham, cham tia maa gbuni. A ku chaŋ a yɛn gbihimi gba bilim. Cham ti dɔni. Gbihima. Ti na ti neega ka ti kuli a, ka a ʒi ŋmana maa ka ti kuli. Ɛɛh, a di ku tooi kuli lala. Cham ti dɔni. Munira, nam ʒiri ŋɔ ni ka bia ŋɔ ku yɛn doya. Ai, binshɛɣu ka taaŋa maa gbuni, o ku chaŋ ti dɔni. Nam ʒiri ŋɔ ni, m ma kuli ma. O chaŋ ti dɔni, n kuli wula? Ai, o chaŋ ti dɔni, ti naai ti ku neeg o ka ti kuli. Ti pala polo kala taaŋa maa, o ni gbihimi gba bilim. M ma chama chaŋ ti dɔni. Chama. Chaŋ ti dɔni. Nakpaa ŋɔ maa n-kpalim ka ti bahi yihili ka kana. Vari sɔŋ ti ni dɔni maa ni, bini nyɛ ma. Dɔni ma. Ka dɔni nyin gbihima ka kanna. To ka nakpabili ŋɔ maa ti bi yihili ka woli n-kuli. Amaa kawula ŋɔ yaa, kawula ka di shɛŋa niŋ niŋ la. Ai! Ehe! Aba! Oo, a ŋɔ yaa, kawula bela shɛŋa labila nyaaŋa. Ah ah! Wai! Amaa kandoo ŋɔ mi yaa bɛ wula sanda, sanda, sanda. Chaŋ doo puu ŋɔ polo nyɛ nyɛ o di. Do biɛlli. Bia maa yoo gbihim maa. Wula ka o gbihira wula bɔ ka a bɔ nimdi wula chɛli o ka o gbihi. Ni yɛla maa bini maa ni yɛla maa. Munira Munira ah Ai Munira ai ai bisa ai ai bisa da ni ni ku ka ba ku ha tuma ka gon nan lala. Ni wula. Chama. Munira kuya ŋun doya maa to kpiya di bɔɣiri pa o ni kpi maa bɔɣa yɛn nya pa. Nyama chɛviri chɛviri chɛli kuhigu ka niŋ ka ti niŋ dundɔŋ ka ti ti o ka ŋmali kuhigu a ku niŋ ka so nyɔri yɛla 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 to chɛviri baali lɛbigi ma ka ti ti o kpɛ. Ŋɔ sanda bɛ o daan kanli ka di bɔŋɔ sanda yi shee yuo bia ŋɔ shɛm wai o wa tumuli tum shɛm maa wai a ŋɔ yaa din viɛla zuɣu woi. Baba tire. Baba tire. Baba wula. Baba wula. Baba wula. Baba wula. Pashara. Pashara. Mawumba. Ama haka muno dacha. Kam kam min wuli. Kam min man dacha. Ai. Mbe sanda. Wai. Wai. Ai. Amino je. Ai. Amuno dacha. Ka muno dacha. Ako yi ko dola fe. Ko dola yi. O bi halam na yilu. Wai. Ko bi jol ma chang. Ora ko jol ma mi sanda da kan ti jol jol mo do chang na. Ko ngmal ke kena kan nya kan ngal ni. Wai! Azuma ba kira me sanda. Ba ba kira. Oi. Eh eh. Ti ya ne cham ti ti ni mo zo. Ti na mi mi la ji wo. Eh ti ti ni mo zo ma yang ma ga ga o ni. O mbe sanda. Ti ti mi hanya. Eh. Oi. Bi shir ko ye. Munira. Mbe sanda. Lafiya fa. Eh, alaafee. Sakina, yimna. Wula Sakina. Sakina. Azima bia. N bi nya o man daa ti a ni o dolli o ma chaŋ. To daba ayi gba lala m-bala o, man gba bi nyari o ka buhi o yɛla ka o yi ni o gomi. Oi! Azima. Ti yi ka bia ŋɔ lee chaŋ na? Eh? Ya ni bɔri gbaari Azima. M ba bɛ yuli m-be zuu yiŋa. A be ŋun yiŋa? Ŋuna nyɛ zuu? Ŋun laɣiri o maa. Nachimbil so n-laɣiri o? A nyɛla bɛ o? A wumya? Azima daba ala ka doo laɣiri o ka a gɔri ka o gba yi n-zo n-kuli doo maa yiŋa bɛ o? A nyɛla bɛ o? Azima daba ala. Azima daba ala ka o chani doli dabba. Ti ni je yi chaŋ ka nya Azima, n yɛn shila n zo maa kɔrigu ka o chi o mi zaɣ nyaŋ. M be sanda, chɛli a ni yɛri shɛli ŋɔ ka ti chaŋ ti nya. Ti lan chaŋ nimaani ti nya o ka bɛ paɣi Naawuni. Chɛ yɛtɔɣ wɔɣila ka ti chaŋ nya. Ti yɛn suhimi yaa ka a chɛ ka bia maa zaŋ ti ka ti chaŋ. Sakina, zaŋ ba tahi ni ti wuhi a ka kana. Cham yomyom. Azima. Ka zaa man bi boring ka ti lee nyɛ shɛm ŋɔ. A ni ti chɛ ka a ba ŋɔ mini a ma ŋɔ zɔri gindi shɛm ŋɔ maa di gbunni. A ku tooi yɛli ma ni a bi mi luɣ shɛli polo m-be? A ku tooi yɛli ma? O mini o ma go wula? Man daa bɔhi ka bɛ yɛli shɛm m-bala. Ya maa ŋun yɛra, m mini o, binshɛɣu shɛli be m mini o sunsuuni ŋuna. To amaa m bi mi shɛli polo o ni be ŋuna. Ka binshɛɣu be a mini o sunsuuni. Tuya na m-mali bia, ka a mini binshɛɣu be a mini bia maa sunsuuni ka m bi mi. Di tuya. Yuli maa zuɣu ni viɛnyɛla. N daa yuli o mi yɛ, yo, saɣi ya ni yi polo na ti dɛn, ti bo o. O ti ni daa gbubi gobi zuɣu shɛm m-bala, amaa kaman ti bɔhi ka bɛ ni o mini o maŋ go. Ni o mi luɣ shɛli polo o ni chaŋ. To yɛn yɛlimi yaa, a yɛn ni kana kandi shɛli Wula, ŋɔ? zuu. N yɛn yɛlimi, a yɛn ni kana kandi shɛli ŋɔ? Sanda, sanda, Eh? sanda, alaafee. A bia m-bala bɛ o. Ah, maa mi. Bɛ ni tooi be a sani ka di nyɛla a wumsiri o mi. Sanda, ka sani n-nyɛ a yɔŋ, ka sani n-nyɛ ma. Ti mi pala bɛn, ti mini a nyɛla bɛn mi taba. Man mi na. Amaa man ku mi ni n dapali n-nyɛ su. Ka ti ni To, to, a zaŋla n dapali sɔɣi. O mi ni zaŋ o sɔɣi, zuŋɔ dabisi bɔŋɔ, ka a mi ni bia maa be duu ŋɔ ni, ka bɛ zaŋ o kulisina. Ŋuni? Nyini. Mani? Eh. Ah, Sanda, ka a nyɛ shɛŋa ninkuri yoli n-nyɛ ma. Zuu, a zaŋ o dapali sɔɣi. N dapali ŋɔ, n yili ŋɔ, n yili ŋɔ. Bɔhimi o ni o boli bɛ o mini bia maa sunsuuni, bɔhimi o. Sanda, dim suɣilo, a ni kpuɣi yɛtɔɣa maa shɛm maa, hal a ni di kana ŋɔ maa ka mi ni n dapali n-nyɛ o, ka o niŋ a binshɛɣu, a naan bola n shee ka m bol o na ti vihi o. To amaa di pa taali. Ɛɛ, din dee shiri nyɛla kaman a dapali maa bela zuu sani. Naawuni ni yiko ni o nam puuni, a dapali maa ni yi polo. To, Dama hal yi nya ka yili shɛli nir yɛn niŋ a a bia yiriyiri, n ku saɣi ti li gba balanti man dapali ti niŋ a bia yiriyiri. Ee, man ŋuna, man ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n yɛla, m min a pala ban zabira. M mi min a ni pa ban zabiri maa, m bi bɔri ni ti ti zabi. Di zuɣu ti ni labi yiŋa, amaa n tila n zuŋɔ maa wuntaŋ ŋɔ zaŋ chaŋ Wɔlua m-bɔri ni bia maa kuna ka o ma nya suhudoo ni bɔri shɛm m-bala maa. A wumya? Sani man pun yɛla, yɛn pala ŋun yɛn lihi a bini ka di bahi yoli. M mi yino ŋɔ maa, n wubisila n dapaliba, m bi chɛ n dapali bahi ka bɛ be yiriŋ. Di zuɣu o ni yɛli ni bia maa ka yili ŋɔ maa, man dihimi tabili kaman bia maa shiri ka yili ŋɔ, amaa m bi yɛn chɛ ni n lihi nya di nyɛla o shiri bela yili ŋɔ bee ŋun zuumila bia maa ni be luɣ shɛli polo. Di bee m-paagi Hawa muni gba a nini ni pali bia maa. Yɛtɔɣ shɛli din beni m-bala. To din ŋuna m-paaya, chɛmi ka. Di zuɣu Naawuni ni yihi bia maa polo ti ti zaa. Amin. Chɛmi. Puhiya yiŋnima. Naa. Chɛmi. Zuu, a nya binshɛɣu din kana bebo? Di zuɣu ka ti yɛli saha kam zaaha, bɛ ni nyɛ biɛhi shɛli din yɛn chaɣi sambani ni ka bɛ diri ya shɛhira suma. A ni ti niŋ ka yili ŋun daa kpɛna yili ŋɔ ti beni maa, Sanda mini o paɣiba ayi maa zaa n-daa kpɛna. Bia maa, a mi bia maa shee bee a ʒi bia maa shee? A bi mi bia maa shee? To di pa taali. Bia maa ni be luɣili kam, Naawuni ni yihi o polo ti ti. Di zuɣu kpɛma. Munira, n yurimi. O yurimi ka ʒi n-daa ʒii maa. Amaa a di mi buɣim shɛli din diri n suhu ni. Ai, to nyɛma, hali man sa fabindi li ka n ŋahi so yɛli ma ni bɛ ya maa ni bipuɣimbil so kpɛla bɛ ya maa ni. Ka n yɛli ya, m ma buɣi ka be wula? Ka o sa buɣisi buɣisi ma. Di zuɣu n kpɛmi ti yɛli m be sanda gba ni tiri nyaani soli maa ka o sa kuli dola ka o mi kanna yura. Maya hali ni tiri nyaani o Azima to ti kurigu bia ŋɔ bo muɣisa a ni be dundɔŋ ŋɔ ni ka dibu ka nyubu ka kɔŋ yɛra ka kɔŋ sɔra Azima ka a ti kuli yi ti yibu ninsal kam bi lahi gbihiri paani o nina yili wula ka a yɛn niŋ? A yi beni maa a kuritila bukaata a mi kom a ku nya sala kani a kom a nya a kom a nya N ku be yili ŋɔ nyini n sɔŋdi ti binshɛɣu kam a ba n yihiri ti nyɛ sabiga ni a ku niŋ a li ti zaŋ kpa a zaŋ kpa shɛli polo ŋɔ wula ka ti yɛn niŋ a ba to di pa tahi Naawuni ni yaai polo ti ti dama niriba lahi mi o yɛn gbaai shɛm a ba a ni be yili ŋɔ nyini ko n-nyɛ ti a ba bipuɣiŋga Ka ti kuli yi ka ti bi lahi baŋ ti yɛla soli. Naawuni ni yaai polo, ŋun ni yi o daalibarika, Naawuni ni yaai polo, yi o tiŋgbana daalibarika, a yi polo aziba. Abba, yi ni ti paai soli m-be zaadali, Naawuni ni yaai o polo ti ti chɛ ti a. A ʒini ŋɔ, ninsal bi lahi mi o yɛn gbaari shɛm. Zuɣusaɣila Naawuni ni mali li. Azima. Yɛlli ŋɔ yɛlli ŋɔ yɛlli ŋɔ ku tooi chɛ yɛlli ŋɔ woi ni bɔhi ni bɔhi sanda nyɛ nya dali din leei tali ka ŋɔ ti kana n bi gbɛri yɔ yɔ baa ku tooi gbɛ n zaŋ daa ashɛm la n bi gbɛ wula woi ni bɔhi sanda nyɛ di dali ka ŋɔ maa ti kana What? Zulata Zulata bɔ ka o n bala eh bia maa ti na bɔrila o shee eh ti mi ni bɔri bia maa shee maa so a zaa nyɛla niŋ wahala shɛli So a la kɔŋko tiŋkpansi anu sunsuuna nanim maa m-bi yɛn na so ti m-bi yɛl o. So a ti sa yihila nachimba ka bɛ kpe yɔɣu. Ii! Ka a ku tooi chɛ ŋun pahi suɣilo ka lan kuhir a? Bɔzuɣu ka a kuhiri maa? M be sanda, n yurimi. Ii! Ti bo ma ka a yɛli ni n di kuhira ka ti kuhi dini. Ii! M be sanda. Wula? A ku lihi ma azima maa nyaaŋa ŋuni yaha. Ii! Ŋun ka a lan lihiri yaha. Gafara. Oi. Ake dama ko. Amara hali. Ngoya. Ye bijiya. Zima. Ti daba ayi baa chiri. Na. Ti gbihira. Alaafee ka a deei a ti kana lala. Oi, sanda. Na. Pa alaafee. Ni wula? Oi, sanda tumbo ka lee tum shɛm maa. Eh? Ya tumbo ka lee tum shɛm maa. A be a hankali ni. Tumbo an tum. Ai. Nyama di di sɔgiri ma. N nyaami ka yɛra maa. Oi, ʒini ma ʒini ma. Eh, wula? Amaa man daa lali bia ka a ŋmɛ n kugi o. Hi? Eh, bache. Ya ka lee nyɛ. Ah, n daa ʒemi yuuna ka a niŋ maa. N daa ʒemi yuuna. Lan yɛ ka so. A nyɛ n batandali la. N batandali maa, maa nyɛ li. Di kawana maa, ni di chi maa. Eh? N laɣim maa niŋ di chɛ ka bo maaluchi kam wumli. A wumya? N zaŋ li ta. Eh? Batandali maa mini di chi maa zaa. Eh, di chi maa zaa. Ha? Na, ni mo zuɣu. Ah, na ŋmana ʒini. Ni mo ka n yɛla maa. Ai. Ni mo. N zaŋ ta. Eh? Nyin deei di chɛmi ka so ŋɔ. Soko. Soko. Din di nyɛ a tima maŋ. N ta. A ta sɔmi ko ŋuna. O. N ta li ma. Soko ŋuni. Di chɛ ka so wum. Di zuɣu di zuɣu n zaŋ ta. Lala. Ti di chɛ ka n yɛli maa nyɛla n bi gbihiri mi. Ku gbihi ma. To. A kuli nyin gbihi ma. To. Maa wumi. Kuli ba. To naawuni niŋ yi ko. Ami. Di chɛ ka so wum li ya. Aba aba. N shee. Oh. Wai. To. To. Naawuni ti so shee. Ami. Shee maa ŋuna ti bi yuri mi. To. Kom maa. Ii, ka wula ka ti yɛn niŋ? To puhi yiŋ nima. Na. N be sanda. Ka yɛltɔɣa waɣa yi gbubi ma. O. Eh. Ʒini ba. Ka yɛltɔɣa shɛli ka ti gbubi maa ku la di yɛltɔɣa chɔɣu ŋɔ ŋun ku nyɛli di yɛltɔɣa ka ti gbubi maa amaa ni yɛn yɛla shɛm nyɛla a dama ku ni daa kuri bia maa o daa nyɛma o daa nyɛma di zuɣu o nyɛ ni ku bia maa di zuɣu yɛli kara ni ka n kpɛ maa pumpɔŋɔ maa yɛli kara n nyɛ ti maa O daa nya. O daa nyɛma. N be sanda ka wula ka a yɛli? Ai n yɛl o yoo di chɛ ka so wum li. N zaŋla n batandali la mini di kawana ni di binshɛɣu kam ti o. Yɛm bila yɛn yina di puuni. O zaŋ Eh, o zaŋ ma. A nyin Amaa o di chɛ ka so wum. Nyin bi O chɛ. saɣaya ni o di niŋ ku chɛlli di saɣim ma o bi chɛ ka so N be wum. sanda. A nya yaa. A niŋ a ni zaŋ a batandali maa ni di kawana ni di chi binshɛɣu kam ti o maa. Man suhu bi yu lala. Man di ku nyɛla ka a bi ti o binshɛɣu. Man zala kpɛ wum din yɛri maa. Man zahimbu puuni ti di kuui o gba. O! Ti gba naan liri. Woi! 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 A nya yaa. Munira! Ŋun dee ni. N zaŋ yɛli kura ŋɔ lan zaŋ pahi yɛli pala ni. Ŋun dee ni yɛli ti pahi Naawuni zuɣu alahi maa ka pa ni lala ka ti niŋ. Ti gba ku ti gba Munira! Kpunkpaŋ kura la ka mi n ku lan tooi kpe zaɣ pala ni. N ku tooi li. To ti mi kpiya. Din dee pala ti kula m-baachiri. To ti mi naba ku zali tiŋ ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. O ku yɛli so. Ai! O ku naag o yim di yɛla ni. Gama yiɣisi kpe a zuɣu, o ku yɛli so. N naag o. Nyama, m be sanda. Nyin dee bi saɣi ti man ni yɛli shɛm ŋɔ. Ai, kai, man ka suhudoo. O ku Naɣ yɛli. zuɣu, to ti gba mi ku lirigi ŋɔ. Munira. Ai, kai. Man ku tooi niŋ ŋɔ maa. Nyin bi mi di sala. Nyin bi mi zuŋɔ daadam. Ti ku chɛmi ka ti yuhi o gba nyɛvili ŋɔ. Kai, Ai, yo. kpunkpaŋ n ku tooi niŋ li. Oi, ŋɔ maa wula n na nyɛ? Ŋɔ yaa, Dagbaŋ kpamba n yɛri bi yɛltɔɣa yaa, ni bi boli a jiŋa, a chɛri ka a su waɣa. Ɛhɛn, ka ti ti mi ti yɛlli gilli. Munira. Ai, kai. Ku tooi niŋ li. Ai. Ah! Oi! Bia ŋɔ yaa lee mali ma. Oi, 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 oi. Wa! Wa. Zu. Wula. Yawan chɛ ka n nya ka n suhu saɣim shɛm. Wula ka a pun ʒiya lala? Guzi. Guzi, hali ni zuŋɔ, Azuma bɛ na bi nya o. So ni kuli bi yɛli yɛtɔɣ shɛli zaŋ kpa o polo. Naawuni zuɣu Guzi, hali ni zuŋɔ, bɛ na so ni bi guuna ti yɛli ni a mini man nya o yaga zaa. Di ŋɔ bi mali dabiɛm hali. Shitɔɣili ŋɔ maa, Naawuni zuɣu, man na bi mi ni gbaari li shɛm. Amaa yɛtɔɣ yiŋga ka man lee zilisiri yaa. Yɛtɔɣ yiŋga ka n lee zilisira. A mi o ni viɛli shɛm ŋɔ maa. N tooni kari ni o ma n-daa chani, o ma n-daa yɛn gola, ka o mali ni o ni dol o, n dol o. O ma, ka bɛ daa, to a nya nyɛ bɛ o. O ma n-daa ka ti o, di tooni ka o ma chaŋ maa ka o yiɣisi ka ti o naba. Ka tiŋkpaŋ kuɣa kuɣa shɛŋa din kuli baɣi ti ŋɔ maa, ka bɛ shɛba zo n-gbaai bia maa. A bi viɛli ŋɔ maa, doo kam yi nya o, di bi ni ni o ŋmaligimi ka chɛ o. Guzi nyin naɣ kana, a yɛtɔɣa ŋɔ nyɛla yɛlimaŋli. Ba ni kuli yuuni ka hankali ti ti ma yɛtɔɣa maa shɛm. Ŋun maa, a ni yɛli tɔ shɛŋa yɛli ŋɔ maa, dini n-kuli nyɛ li. Di lan ka ti nya niŋ shɛm. Di din kuli be nyɛmi kaman yaa, di tu ni ti mali shee nya Guzi nti bo bia maa shee. Ti ku lan mali so saawara. Ti di lan mali so saawara. Ti ku yimi ti yibu zaa Guzi, Naawuni zuŋ bo bia maa shee. Ti di lan mali so saawara. Nimo ka n yɛri maa. Anabi. N to shɛŋa yɛli ŋɔ maa, dini n-kuli nyɛ li. To mali lee mali alikauli shɛli ni n-kpuɣi Naawuni zuɣu ti yi yina tiŋkpambili kam ka ti yi kpe nti nya bia maa nimaani. Ya, Guzi, di lan yɛli. Nti nya bia maa tiŋkpambili shɛli kam tiŋ maa nima. Kai, yi pa bana naɣ a tinima. Guzi, ti chɛma. A yɛtɔɣa ŋɔ maa, di bi tu ni ti lan ku saha n-ʒi Di pa bana naɣ a tinima. Naawuni zuɣu. N nabitiri zaŋ li diɛm. Ma ya chɛ biɛla ka nya ehe gosi biɛla ŋɔ ehe ah aba ehe ehe wa pa dede ehe mana biɛla ka ehe Oi. Wai, ma, ma, wai, ma, ma, Azuma, ma, come on, ma, ma, come on, ma, Azuma, wai, ma, come on. Naawuni zuɣu. Ama Munira. Ma, ma bi ni shɛli. Wai ma, kamani ma, ma, ma kamani. Kamani ma, ma kamani, kamani ma. Wai! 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 Azuma! Nura karani aba tuma n daa bala. Nura karani aba tuma n daa bala. Wai! Azuma! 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 Aba tuma n daa bala. Aba! Aba! Wula n baaji. Wula. Wula. Wai baaji. Bɔgaya. Bɔgɔmi. Biyɛ yɛ maa dɛ. Bɔgaya. Wai yɛ. Wai. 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 Azuma. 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 Mama jalu wo. Bɛguru. Ama tuma bɛla ma. Wai Azuma. Azuma. Aba sankali. Azuma. Aba. Wai. Aba. Wai. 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 Kulan yamaya. Baachiri. Kamna. Zilata. Na baachiri. Wula. Bia maa shee ka n bɔri ma n baachiri. Oi. Bia ŋɔ yaa. Eh? Chɛli ti lufa ti tali lana. Chɛli ti na karigu maa. Maa wumiya. Baachiri. Yɛlli ŋɔ yaya ni n ku ʒili li. Ka wula ka a yɛn niŋ? Eh? A ku chɛli ti lufa ti tali lana ka ka chɛni ti ŋuni. Baachiri n yurimi. N bi yurimi ka yɛri ŋɔ maa. Na ti tali lan yi kɔni. Naawuni maag a suhu maa wumiya. Eh? A wumiya bɛ bɔ? Zilata. Zilata. A ni chani maa a bi wum yili shɛli din yiini maa. Eh? Yɛtɔɣa ka di yɛra maa. Maa wumiya. N wumi. Di zuɣu paɣimi suɣuro. Yili shɛli din yiini maa yɛtɔɣa ka di yɛra maa. Ka n suɣuro. Chɛli ti lufa titali la ŋ-ŋɔ. Ya ti Duuma la Naawuni ŋun paya ŋɔ maa wumiya. Chama chaŋ ka ti kuli. Wumiya doo, chama ti kuli ma. A yɛn a bɔri ma mi? Alaafee. N dee n yɛla mi, n puli maa saɣim. A puli n saɣim? Bɛ pa lala ka a yɛn yɛli, Munira? Puli bɔ? Puli bɔ lee saɣim? N be sani a ti yɛri ka a ʒila n puli maa yɛtɔɣa maa. Yuŋ maa n ni zaɣisa ku duɣimi ka n ku bilindi ginda. Man ti yɛn yiɣisi ka di kana lala. Munira, n poya ka bi labisi. A ku tooi yɛli ma ni a puli ŋɔ saɣimya. N pomi ka bi labisi. Pubu lee saɣim ka a chaŋ tum tuun biɛri ŋɔ ka puli ŋɔ saɣinda. Munira, a mali alaafee? N baŋ ni a niŋ din gari ŋɔ maa. To a ni chaŋ chaŋ tum shɛli, a ni ŋmari ʒini ni a mali binshɛɣu ka chaŋ tum tuun biɛ shɛli maa, di a ni mali binshɛɣu maa baani zuŋɔ. No, di baani zuŋɔ. A ni mali binshɛɣu maa di baa, di baani zuŋɔ. Munira, a yi bi kpi zuŋɔ, man yɛn kpimi. Man yɛn naan nyɛla ninvuɣ yoli. Man ninvuɣ yoli n-gari a dini. A yɛn naan nyɛla ninvuɣ yoli. Man ninvuɣ yoli n-gari a dini. A ku tooi yɛli ma yɛtɔɣ shɛŋa n yɛli a wumya bee o? Eh? Ka mali ka a yɛn niŋ lala? Eh? A nɛma nana. Shashi. Chaŋ tum tuun biɛri ŋɔ ka a lan zani na. Oi! Ni ŋɔ yi kani a gba ni kani. Ka mali ka a yɛn niŋ lala? Ka m bahi yoli. Man ka m bi sanda niŋ shɛm. N kanna. Wai. Yaba zuɣu yihima nimmohi ŋɔ ni n kpɛ nimmohi ni nyini n nyɛ ŋun yɛn yihima nimmoo kam puuni yihima nimmohi ni yaba zuɣu lirigu n liri ma ka n bori ni a yihima lirigu maa ni ka n bori ni a yihima di puuni yili ŋɔ dundoŋ ŋɔ ni n ka suhudoo yaba zuɣu Ka di ŋma luɣushɛli ka n ba ŋma luɣushɛli polo. Na ti zaa yi lee chani laa maa ka shɛli. Ka lee so tooni ka so daa ka so chirigu. Yɛma ka yɛlima. Ti yɛn doli taba ŋɔ yaa di di bi niŋ. Amma ti ku n-chaŋ mi hali ka yuŋ ti sibi ka ti kuli ka bi baŋ ti yɛla soli. Ka mi chibi kpi. A bɔŋ ya. N zuɣu ku doli kpɛŋ ŋɔ. Zuɣu amaa lee kpa a yu a booni ma mi. O ni bɔla. A booni ma mi. N bɛ ku yu o ni bɔla. Man na ʒinila man na ku ʒinila ha vo pɔi ka na yiɣisi na maa Naawuni ka pala di bi viɛla N-ŋɔya. Man na bi niri ni yɛn bahi shɛm m wula ka ti yɛn bahi. Ima ni yi ti ʒini vohi. To biɛhi ti neegi. Tiŋkpambi shɛli be tooni ŋɔ maa ka di ku lan dolisi di maa gba nyɛ ti yɛn nya. Ka chɛ m bi baŋ yɛla maa soli. Di ku ŋmani zuŋɔ pam. Man ye amaa ti ku ti vuhi ti vuhi biɛla ka chaŋ biɛla ti bi nyo ka ti lee kuli. Amaa ti kuli laa yim maa di bi niŋ. Nabi di bi tu di ku tu n ti kuli ka bi ka bi gbaagi o lahibali. Laa ŋuna di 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 muɣisi ma pam. Ka chɛ guzi ba ye ti mali shɛli yini ŋɔ maa. Di bi tu di bi tu n ti Ti ku kuna. paai ti ŋɔ maa gbi laa ti bi. Ni kpali ʒiya ku yuri yɛn ti ma. Guzi. Kum yɛn kum. N bala ka biɛɣu ku neei ka niri ku yina asibili yinila zaa. N kpɔŋ yuŋ yɛn zibi maa ti bi nyɛ ti ni bɔri shɛli maa. Aba. Duma na bo yɛla ma. Sun kan. Su. Sina ti nya binshɛɣu ti nya. Nya kamina ti nya. Lala. Nya bi maa nya bi maa. Oi! Guzi. Ti nya. Oban. Oban. Je ku kamina kamina. Oban. Ha? Azuma. Azuma. Guzi. Guzi zama zama zama. Oi! Guzi. Wai. Wula mbala maa. Zu. Wo. Naawuni zuɣu o biɛhigu maa n chaŋ bi chahi ni o lan be o nyɛvili ni. Guzi ni kpahi maa n tiɛha Azuma lela kpee maa. Oi. Ka chɛ wai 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 wai. N suhu saɣimya pam. N tiɛha ni sina hali ni zuŋɔ zuŋɔ ka n suhu saɣim. Oi. Wa. Wa. Man ku tooi n tiɛ dahin shɛli ni guui guuri shɛli ni guui ŋɔ maa. Hali ti ni chani piɛli gba n na ʒini guui ŋɔ maa. Oi. Guzi ba. A nya Azuma ya. Ni yɛli dimaŋ yi lee nyɛ paɣa ka nuu yɛn doli kaman Azuma ni daa be shɛm maa. Guzi kai di muɣisi ma ni pam. Zu ku kɔŋ ya ka biɛhigu maa ni pa paai shɛm maa. Naawuni zuɣu ku chɛla a mi o biɛhigu maa yɛla ka ti kuli. Oi. Oi, Naawuni zoma ni yɛn yɛri shɛli ŋɔ maa, di ku lan chɛ ka ti be kpe ŋɔ yɛtɔɣ shɛli ti lahi niŋ. Ti ku yim o yɛla ni ka kuli so. Oi, nir ŋun ni, oi, nir ŋun ni di wahala ŋɔ, ti ku kuli ma. Kuli ma. Di ŋun maŋ pa. Oi, Azuma, dom Naawuni, Azuma, dom, Azuma, dom Naawuni, oi, oi. M ma, n kamina ni n ti yɛl a, yaa pahi m suhigu ka chɛ n shee bɔbu. N ni chaŋ luɣ shɛli polo maa, a pala ŋun na yɛn nya ma. Tɔ amaa baŋmi ni a mali tahima, a nyɛla ban yɛn dɔɣi jabihi. N yɛrila m mini n tizodoo n-yɛn labina maa. Tɔ amaa di ku yuugi ban kuma maa bɛ gbunni vie. Di zuɣu m ma. Allahu Akbar! Naawuni shiri nyɛla naa. Azuma! Azuma! Tamar, Abba tuma n-daa bala. Abba! Abba! Abba tuma n-daa bala Azuma, pa man. A wumiya bɛ A wumiya Abba tuma yi pa mani. Azuma, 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 Abba tuma n-daa bala. Baachiri, a yi bɔri ni a nya nyee vuhi, nyin viimi gbuni maa ka zaa nya ka chɛ a ko daa nyɛ ŋun di shɛhira. Di zuɣu nyin dee yi bi vii gbuni maa, a gba ni ku maagi ni mali shɛli tiri a m-bala. Ŋumiya, ŋumiya ni vii gbuni maa. Ŋumiya, ŋumiya ni vii gbuni maa. Taali bo ka n tuma m ma Munira a ni yɛn zaŋ sam shɛli yo ma m-bɔŋɔ m ma Munira bimbo ka n niŋ ka a kuri ma Hii di ni niŋ a shɛli dini n-nyɛ dini m ma Munira Yiɣisi ʒi saɣim ka n ʒi ʒɛri gola. Wai, Azuma, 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 wai, Azuma, Azuma. Mbe sanda, mbe sanda. Wai, Azuma. Azima ba. O do o do je Azima. O ba. O be duu maa ni. Ya polo. Wai je. A chim na jiri. To dam ka nya. Dam ka nya. Wai ŋule fata bai. Wai. Wai. Ayo wai. Wai. Azima. Azima tu sura. Ama mo ni na tuma mbala ba kama. Tu sura be. Wai. Azima, ba,你我问谁我吧，阿是我阿是嘛谁嘛？你我你我你我干哪我干哪，我干哪是嘛？问谁我？你我你我你我一遍，阿娘个我是阿娘个，问谁嘛？阿娘个，都是阿娘个，问谁嘛？阿娘个，阿娘个是嘛是嘛是，没事嘛阿娘个。 Mama, sama sama mama nyo. Azima, an kanna. Ni ye. Bo bo ye. Ni ye ni ye. A chi dama kun kana ya no nin za na go ti yele to ashele. Kan ti ka gba na yele. Ni ye. Bo ayen yele. Bo. Ye ba azima. Ni ni ye ku se ba. Mama mama ai man pieni. Ko ye bo ba. Mama nyo be se. Ku se anya ma. Mama mama an kanna. To fom ka foma. A chi dama kun gba no yele. Ka gba na yele. Ni ye. An kanna. Ne ba ye to ayin ka mi na chi dama kun ye yele wo be ye to akon. Ye ba ni ye. Azima ka ye ye ni ye. Azima Azima ye ma ni ye. To yele ma yele ma yele ma. Bo. Ma wai. Yin da numbo. Ma yin da numbo. Ye ma da ku azim. Wai ma ni. Wai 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 mbe sanda yin da numbo. Wai. Ye ma ko ye ma ba ma nya ya. Nda nya ya. Chief. Wai. Sanda. Wai. Abatanda ya ya. Na kira. To. Ni ka wana la mlambwa. Wai. Ni mba se ko la ku bi ma. Wai. Eh, ni mba se ne. Ni wanya. Ni ma dol ma me. Nkuto di. Nkuto do nkuto di nkuto yi. Kararo zuka din din ka nan. Din kan yel ya so mana kan ti. Yel kan yo gom de. Nyo santi kan yo kom yi. Den jima nan ba. Sanda. To. Eh? Bashir. Yin den ka ti ngban nfi gbe shan wo ma. Ayi ha abu na ba chi. Kine. Ni do so. To. To. Sanda. Sie wo. Baba ta danda ka wona na ci. Mba bora. Amma an kuriya. Sanda. Atuma mbala. Wai mbe sanda. Wai. Zuwata. Wai. Ken tare. Yanzu sai ta roke tare fama. Munira da can kuwa ba. Ba mu bon kuwa. Da kuwa na pune. Ken tare. Ai. Zlata. Sanda. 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 Nwa. Wai. Fom ka wo. Atuma ma wona ka Zlata yan chata. Zlata won kuto chata. Ha wo chata le. Eh? She na won chata le. Be biso an kuma. Won yan chata le. Wo mi kan won ni chata le. Do chiama da ka mi won pata ba woni che ni ngana amino. We ku che ni ngana amino. Ma munira won ye odini. Yo nye odini. Wai. Dizo dizo Zlata won ka wala hanya. Wai Zlata. Wai. Hey, Sanda mama. Hey, hey, hey. Hey, hey. Zlata soma soma. Soma Zlata. Hey. Hey. Vamos, vamos. Machel kumsi, machel kumsi.